Из 185 закупок 121 с нарушением на 1 миллиард 2 миллиона гривен. Таковы результаты проверок Южного офиса аудиторской службы в Одесской области за год. Кроме того, Одесское отделение заняло первое место в Украине. Основные критерии отбора – количество проверок, выявление финансовых нарушений и сумма их возмещений. Хочу також сказати, що пріоритетним нашої діяльності, тим, який ми ставили рік тому, є недопущення фінансових порушень. Тому нам би хотілося, можливо, щоб наші ревізії не мали таких великих показників, тому що наше пріоритетне завдання – попередити, підказати і надати рекомендації та пропозиції для усунення порушень. По словам Олега Муратова, в будущем Южный офис госаудитслужбы планирует создать систему финансового контроля, которая не будет зависеть от человеческого фактора.